No hay pa un día desde el Western Mindanao Command junto con la Task Force Moses del General Headquarters del AFP ya conduce un random drug testing con el más o menos 300 mga soldado y civilian employee del Westmincom. Tiene enseguida resulta el ya publica el oficina del Chief of Public Information Office del Westmincom, ta encabeza el portavoz Major Pilumontan Iho ayer tarde. Dos mga soldado y un civilian employee gali, el yaman positibo na random drug testing di ila ayer tarde. Ya evita nombra el AFP con este mga kenya kay na examinasyon del militar. Pero asigo na un press statement del Westmincom, sila hindi tolera con este klase, siendo manada peligro na organisasyon. El cosa lleva este drug user. Asigo na palabra del Westmincom Commander, Lieutenant General Mayoralgo de la Cruz na un press statement. Nuay asigun lugar, el un drug addict na di ila organisasyon. El rekomenda sila para el de este immediate discharge para sa panaserbisyo mas temprano. Sirbi asigun un abiso este para con el otro pa mga miyembro del militar na diferentes mga units del AFP bajo na dila mando. Del mas temprano, na un press statement ya habla también el Westmincom que ta suporta sila todo el programa del presidente Rodrigo Duterte na pelea kontra droga y él ayuda sila con el PNP si él necesita kanila. Ta suporta también asigun sila con el propesto que usa como rehabilitation center con el un designado facilidad adentro del military camp para man rehab con el mga surrenderies. Na PNP también na syudad, un pulis también el mas reciente man positibo na random drug testing ken asigun designado na Central Office del Zamboanga City Police Office. Un mandatory confirmatory test el cosa tamanda ahora el PNP para el propio aksyon. Albert Luna, Dateline Zamboanga.